Amalungu kakhongolose andwendwele iofisi zikandlunkulu wephondo eyokuvakalisa ukungaxoli kwawo sisigqibo sokumiswa kweenkomfa zamasebe. Iinkomfa zamasebe eNelson Mandela Bay nakwisixeko iBuffalo City ziye zemiswa ngenxa yenkxalabo yokhuseleko. Abanye babo bachaphazelekileyo kwezi ngingqi bathi khange kulandelwe imigaqo ngethuba kuthabathwa esi sigqibo. Batyhola abasemagunyeni ngokusebenzisa amaqhinga ukufezekisa iimfuno zabo. Ngoku sifumanisa ukuba le ndima yokuya kulonyulo lwenkokheli ukuqala kwi-region uyotsho kwi-province lukhona ungenelelo olunorhwaphilizo phakathi kuba abantu bazutelwa ukuze kuphume ezi delegates zifunwa ngabo. Isigqeba esilawulayo ephondweni sithi amanye amasebe bengasebenzi, nto leyo ekhokhelele ekubeni achithwe. Ukanti kuyaqhutywa nokuqinisekiswa kobulungu embuthweni. Mandiyithethe le nto ethi bukhona ubuqhophololo esibubonileyo obenziwa phaa ezantsi. Kukho abantu abazingcali ezithile zobuchwepheshe abakwaziyo ukuphathaphatha laa nto. Yile nto ke ngoku ibangele uba sikrwece thina uzwelonke. Ba yezwelonke nina ngabaqoquzeleli bokuqiniswa kombutho khanikhe nibe lapha phakathi kwethu ukwenzela uba sizise amasebe ngokwawo azise ezingxaki. Uba besinobuqhwemeshe besizawaziselana amasebe azise ezingxaki, besakuzenzela ngokunokwethu. Abakhimkhanyo bathi umlo wangaphakathi embuthweni unganefuthe elibi kwindlela eqhuba ngayo lo mbutho kulonyulo. Ifuthe le-ANC liyawube kanti lisekelezelwe kuhlobo eziphatha ngalo kwindlela eya kwezinkomfa nalapho sebebuya khona ezinkomfeni bezalisekisa izithembiso abezenzileyo. Siyazi ukuba ngo-2024 omthuzimele abasi-independent candidates bazawube bezigqatsa, nto leyo enothi xa i-ANC ingamanyani kube kanti ingabangela ukuba babe baninzi equbisana nabo xa kusenyulwa ngo-2024 njengoko kuzobe kukhona nomthuzimele. Isigqeba sephondo sithi uphando malunga nezikhalazo zabagqatswa boceba lugqityiwe laze lathunyelwa kundlunkulu. Ingxelo epheleleyo iza kukhutshwa ngenyanga yeSilimela. Ndingulubaba Lodada kwiindaba ze-SABC eQonce.